Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya bái boin, keén asó? Onora beggún bála asó né? Toi Allaye bála rakók, añíyo bála así, alhamdulillah. E bosór Rohingyar gardenor video tulá no za. Yá mousum aiccé, mashallah, thánda mousum, thánda forer kafi. Toi etolla Rohingya gardenor gas gusala onoráre daháibolla buli aiccóm. Iín óilde miçá húndu, añárar decór mazé miçá húndu hoó de, eçé hoóñri yó hoó. Tarfore hoóñrir ful aiccé, hóra aiyér. Tarfore toi iín óilde hóra fata, hóra fata, maríc hák, bor maríc, ibár mazé dana loibolla buli raikkóm. Tarfore toi eçé bout kissú asé, gula gala, beggín hóra fata, baiyon gas, baiyon ó dui tin kisím asé, uggúa asé de lamba mikká hala baiyon, ar uggúa añárar decór green baiyon bútore asé, dahá no zadde baiyon. Toi beca beci dóijje, mashallah. Toi iín, iín bera gas, bera gas hái háiyore dóri dóri uor mikká uiththé goi. Toi onora só, uor mikká dóijje aró bout, añí daháiyum. Toi beci dóijje, mashallah, beci borkot. Bera ya. Onora dehó de bera. Tarfore uore uggúa baiyon faikké boi, ibáre dana loibolla buli bagaiyum de. Toi iín beggún bera gas, bera fottín tula fore. Fottín tula fore, tura tura uçé. Ibá bera. Ibá cikú gas buli hoó. Beci miçá gula ni, aiccé no dóre. Dabbar mazé lagaiyé de eriya, dóribo incállah. Toi horola gas, horola dóijje, horola bútore dóijje, iín ya hora aiyér de eriya gura gura hora. Horola gas, uore hora aiccé, bout debaror mazé tuli diyum de eri. Horola gas, ziya gas, uáñti ziya ya hora aiccé. Tarfore eçé óilde moris gas, ibá óilde aiccé sara, giyari, ki nam hoó ibáre, nam ó fore derbi. Eçé hondú gas asé, zait hondú gas, iín óilde dánna moris. Gura gura dánna moris asé de añárar decór. Ibá, iín óilde moris, moris bout dóijje, mashallah. Bout háiyo. Ei kissú kissú fager. Ibá hondú gas, girar uottú lagai diyé de eri. Tarfore dánna gulgulla moris, baiththá moris. Beggín asé, mashallah. Só, toi onora video dahái mehénnot gorí, onora yó góror mazé, barir mazé endilla gas gusala lagaiyóre cúndor saibá, tarfore toi háiba yó taza taza. Tarfore sehetolla bála, mashallah. Tarfore borkot, fottín háiba ador dua no fura, bout din táke. Toi onora to gom laile subscribe goriba, like goriba, share goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.